langsung jelap iba ke tengah malu. Bé jelap ngiba, aluh san ngomong. Ingat ya, Dun ajak pitu. Dong sing men cara sidam di lesung ini udah. Maya Dewi, madap. Pulas ya di belakang nih. Boleh nih ngaleng-ngal. Nah, mungkin. Hei! Ada langsé sing nocang. Wéh. Udah ngawak-ngawak kéto to medal. Secara naga jeneng atu negak ini to. Belang nak medal nomlos. Ai, ben mani-mani. Kadang pocol panitia anak karya atu langsé. Pocol dong sing. Men jani yén cang jani kemo bekenah malu, goban cang bin cang li langsé kemo apa ja jeneng cangé. Jani yan sing alih cang langsé kemo bas jene cang langsé. Oke. Yan alih cang langsé bengang bungut cang betepuk ida dané. Iya kon cang ni. Nah, kemo lakon jelap iba ke tengah malu. Bé jelap pengiba, aluh san ngomong. Ingat ya, satu dunian. Nak nyebat magdahidahang. Hah? Apa kepet? Ini ratu. Pang bangko kada cang jam itu nyan ini nih. Tawang tu niki nak di manajer nak seni-seni nak ini. Seni klasik niko. Tawang tu lumpia nang gitu tuh. Ai galung bapak jam jahit terus lepan di rumah engken kone. Dini kone ngai kukusan ngai tamiang. Ini beras perwadan ini. Kita waktu jagat ini jagat gemuh. Liu udah kata keto. Gemuh. Nggih. Oh jelas gemuh. Adi ya, tawang. Lian kene penejo dijo nyinepuk perantan nang cara wantilan. Kudang karung ja nyakan adini nah. Cang alih WC, WC cumlingan perantan aeng lingah nih. Pan pasing kosak nah. Ini walau cang buat pikir dalam hati. Tapi pikir atuh pang banget. Yan ne tedun masyarakat dini karmo di penejo. Ah? Ruang ngaso ngejang paso gede-gede sing kelet tongos ne. Tawang tu di Koalo dini nak tegak pura mula lingah. Ah. Yan cang janyi bagian kangin nganti ngai berandan nang monto. Kengken. Nak tedun ajak pitu. Dong sing men cara sidam di lesung ini udah denon. Yan dini dadane nak tepi nak tedun. Gede anu gendong yan wantilan nung idan nu bak beneh. Oke. Yan cang janyi kangin dong kukul nak nyemak keranjang ke tegale. Oh. Yan sing mula saya mara tedun. Eh, mboknya ngayang saya ja upah ja 70. Menyi kaki dia cang nyemak proyek. Yan dini len kasal bedung kukul nyak aja nyondosan nyak aja megawe gede nyak ngudiang ja. Jak tedun. Oke, yan patuh nyak gitu. Tedun. Tedun asane masih tu. Adi misi asane. Atuh kengken ben ajom atuh ben anyut atuh begean. Itu yang saya ingat itu udah kira satuan cabang lingah sengnya berandan nomor tingkat. Tau atuh niki nak rapi. Kualo dong kloset dong so kloset jongkok jango. Cang kewah cang hidup katrok. Ijo laku nya sugro ratu ijo laku ngenjah. Yang di lantai cang ngenjah tidong benar yang di kloset tu dia. Cang ngecoreng ye, cang ke gabah busuk, cang sing kena kena ben cang. Ya terpaksa emel brio kedang cang. Ben bani dah nak kita wak hidup. Gemuh orang ini di peneco. Nggih. Mula saja gemuh, apa ngawin ngranang gemuh, he? Tapi mawinang. Bu, nyi mara penyapo, eh. Cang si malu ka dini. Heeh. Nyi bo dapat teng cang dini, nyi bo namping jajo ingkau. Cang dorin ka dini ba jajo benduang ingkau. Kudiang jang amah. Kondén cang maan ngamah jaja, né besik ba teka jaja ngoto, ya terpaksa aja ambil-ambil nginyun mesin. Oh. Kuala demen cang mai ngayab. Engkén. Ulian layah basanku terima lah tepan nanti. Basang nyi layah, basang tué bungut nyi. Cang ya tu nyi basang ke layah orang nyi. Amah cang nasi kemu. Cang udah petau kan magening kondén. Oh. Cang oto bo. Bikin pragina stres. Lemah stres né cuma apa ke panggung né. Udah ada coba ngangah deh ya. Kéngkén misi ngas mengis, pada bedik kan nyemak gaé. Ah, pilak cang dah. Ai. Kéngkén, kéngkén, napi, napi. Yan cang jani pesu nyi basiap. Nggih, tiang lemo siap orang itu. Bé, mipit panak wolobong kén munyi. Bos siaga ke tantene. Nggih, tiang basa yaga, lebih semak tiang basa yaga, cang ratu. Oh, betawa tiang ratu jelema keming. Keming jo sing nyenye jo, guys. Ini nama bos bayo di api. Ini bayo di api ini. Alih kéweh dibakar sampai makilit. Nggih, kendal nah. Dong, dong, bebang, ini dong. Siap, nih. Ah, nggih, kangéang isi kapah-kapah. Ambil kena dingin dia mulai kangin. Apa tak sisik kata to? Hah, genit batis cang. Engkén basah kapah tu legu barang batis polot. Basahnya. Ah. Pelangan jani nak agung cang melang di ngomong yue. Oh, agung ini kan cuma patuh. Apa, apa ngesut bungutnya, apa ngesut, ngesut bungutnya, apa, apa, apa? Ah. Tiang cuma tiang sing ada nak agung, onyang, kaum nyuh. Kaum nyuh engkén? Pulang nyuh kepada anak kaum lo. Kan kéweh tiang bahasa halus. Urip ke beliau kan yang berpikir otak bahasa Indonesia kon. Jegég lemong. Entel tadi. A eng, a eng, awang, awang. Magolerang madya ramping. Lanjut. Adep. Kamu modong-modong igalnya. Lah, ngarang bungut cakin bo, eh. Sing nyebok ngarang, oh. Apa? Muring kan, Pak, ditu udah nekang, atuh, nah. Si asing ngarang muring. Kan. Undi langsung. Iya, nama jalan. Amada ayo ngewang. Dayong aneh lemat mah lengkung ngewang. Emang ngena kukune ngoranyang. tua. Dan. Ngudiang misi kotak-kotak kéto, Bron Bin. Kotak-kotak. Mabading, mabading, nah, aman ayak-ayak, misi mabading, misi kotak kotak jit kéto, Bron. Oh. Sekan gua nak urip. Udah sekan gua mabading tua. Nyong, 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 nyeng, nyong, nyeng, nyung, kita jangan gambar, cang, mondok, cang, ika. Ya, nyit, nyat, nyet, nyot, ngoyong, cang, kaku, bergino, deh, cang. Nyingéning cang pang matah kelur apa pang idup? Oké, to maksud gua. Pang nyak cerenyi. Éngkén. Senap-senap pasangin oleh nyi turigal. Senap utang, nak bungut. Dija nyi nguruk gigal. Nyén ngajin. Dija umah guru nyi. Ah. Mai nyi ngedéng goba nyi ka peneca nyi sing nawang gumi seni mapunya dini. Éngkén. Apa alih nyi dini penari sing ada? Ah, apa ada penari? Uling di Celuluk kanti ka Kari Cicing ada dini. Ai, kan aduh. Kéngkén, nyi dot bukti. Ya, dot bukti. Tawang kan mriki. Angkana dunia angka ngatarang Kari Cicing kéngkén. Kéngkén. PKK ngaba kukusan misi ya hangat beliau tu cicing ngiga cicing. Sing Kari Cicing. Apa? Cicing ke kebos tengah dah. Dong, bos seni otak cicing kangking, kangking. Angkan mai nyi ngedéng seni nyi jumah nyi kangin nabo nyi mai uli gending nyi bekaruan ratu cara apa adané cara tikus sebelah. Dija ada munyin désa rai kok kéto bosor tidong jak boya. Ah. Uga nyi kiken ngigel ané sing désa rai belajar nyi. Dadi Celuluk dadi raksasa ngelur. Titiang magelgap dawa. Eh, dija jaka lulung bungut désa kena-kena cai. Kira sendek bohong magending. Patun salah nyi gedé, bungut nyi lingah. Apa pepantat nyi jumah bojog. Pantes nyi dadi tukang cukur, wain-wain nyi mani salon nyi. Mungkin sen mirip bambil. Santé nyi ngabag nas maan magending ngan maan, lencang jam kutus ba di umah anaké. Irasa nyedek wajah sing ngajin nyi. Titiang yang takong ya, awang, awang. Benah bedik tinggal ke kuping, coba bedik. Sing, cang bapikir dija ya bedah né ada kabel, lah ya belah. Tancap bencana asli. Ben kuda kecor aja angah traktor. Ah, cang lah atin cangé. Terus karuan. Dija nying ngalang iceng gurun nyi, nying adan gurun nyi. Nah, iya gurun tiang. Bukan dia para belajar diolas, Cetin. Ah, owen diolas belajar nya désa rai pang ada nimpalan jeneng cangé. Didi ancang jeneng cang kéné lah ada cang dadi liku. Mé para jadi orang ijo gurun nyi. Idan belang nak alang aliang kéné muridé duasa. Oh, belang selik ngalih duasa banyak duung. Oh, nyelik ngalih duasa kajang keyo. Sing kéné jeneng guru, ah. Pait-pait san munyiné. Langkat iya jebol. Sut nyi ngomong. Hah? Oh, sut ngomong. Jam kuda kali kéngkén hari apa tu caman ngajin nyi ngigel? Ah. Jam kuda. Cek orang iba benah-benah dini di Indonesia, di Indonesia, yo ni kan dulu wak blog. Cang saling ngajin timpal, cang abad tengiban, jaga masuk jenang. Jati, ida dané sareng sami, bendan niki liwat ka Peneco, tiang ida tulung, ja pengan long batu, ni belum patih. Eh, dah long. Niki lemo paling brengsek. Dah long batu, ango. Apa? Oh, batakut tilang-tilang, bang tiang, tiang umah. Uga niki tiang ngigel rika di jadan, to ni kedewatan, iya, betemané. Mulih apa masalah? Udah, Mbak. Ya, niki ampun patah dangin margi, niki ngigel pura dangin jalan. Bo mau payas komplit kal ngencah ko marga. Do ngambil lengo ngerokok, ambil lengo wah bang ada nak mentas ngajak pandak, bah pandak naik. Lo mau dia, wah, wah. Ikan kekopan nyi ngaba masalah, gending nyi masih ngaba masalah, jeneng nyi mula benyah. Nah, betawang tiang apa masalah? Dong Déwa Ratu niki elit jumah makaon yan tawang dék kepanitiaan ini ngalih pragina désa rai tiang adén jagung ngigel. Ngudiang tiang mayurin unjuk gigi. Dong Déwa Ratu niki elit jumah ho. Bendan jai dadane niki nek uli lemo uli kendran niki tejoh. Jumahne elit. Elit pekaukne ajak kurenné kuala sing mantet-mantet. Béh, Ma, ada tamu, Ma. Mrerian malu, Ma, kadén tiang majeneng mamané. Dong mara pesu mamané kéngkén ja cara bojog busul. Bén kurenné bé gedé kotak, yan timbang kurenné lebih ke 100 nek. Bé, pesu mamané di balé dauh né kriot, kaplok kadén tiang umah masah dong dilarang maganyel. Wong gedé kotak, béh, nyén to, Pak. Uling ijo, Pak. Lén bo gedé, lén bo berot. Makaon mo mama. Jeneng papa boleh daging ngukir ambil nang ukur anu timbal, bungut di cerentut céléng. Béh, nyén to, Tut. Niki nak keren jumah adan niki, niki madan Ketut Sudirga Yasa jumah. Aurat kéné jeneng jero sanga. Nyén to, Tut, coba mama eh. Béh, kuda lah sini abesiknya madan Darwin Dinata. Jeneng Darwin Dinata, cara pojok sing men. Apa? Apa ya lakar di lebon ini? Mau baju lantas engkau soblong, panakné madan Darwin Dinata lengan wé. Pak, Pak, ngidih pis, Pak. Udah ngidih pis, biang es krim. Mau bapak, panakné mau kaung sing idang masuk SD, sing idang masuk panakné. Bé, bén kuran iki nak dayu lah kok juang oh. Udah kita mokoh kuran nak dayu kuranné. Uling di kemenuh dangin-dangin umah kuranné di bucun jalan. Di griya anyar. Tiang gajah ngidih kemo. Yan tiang, diolas tarina. Mumpung raina gedé dini sugra ratu di Pura Tegah nak Ida Sueca. Yan nyai tenawang di Peneca dini di Pura Tegah, yan dini di Pura Tegah nunas ica apa icéno? Dini sanget nunas ica. Diolas, ao. Ao. Apa tunas ya? Benjap nyi sung ngigel ben mani kudanyi pang tabrakin montoré. Tuh, jak ngok-ngok satak nih kudanyi dong. Ya nunas kéto sing tak mungkin lah dikasih. Kén. Oh, aduh, bes. Nemu apa ya? Lah, nemu lah kering basang yo. Padahal sing ada kéto. Ya ngai-ngai nih. Kuran tiang orang menek 100. Sing ada kéto belangsing kuran tiang jani tawang ko. Kuda. Ah. Kuda. Bidan kan 100 menek. Ah. Jadi belangsing. Kuda. 102 aso. Eh, memedi sing udu yue. Liu nang adane tau. Wong liu nang adan tu. Ya. Tu pakai istimewaan tiang, oh. Oh, tu pakai istimewaan tiang, oh. Begitu. Walaupun corona jadi nak liu sing dah makan tiang ngidang ngemokoh kuran tiang. Ulian nyi corona. Iya. Ngidang nyi mokoh kuran nyi. Ah. Oh, bukan konen corona, udah anu mat sih bocah. Bukan konen corona. Ah. Ye. Zaman doto nang walaupun kéweh ngalih gaé kan memokoh. Ah. Ah, yang penting mokoh. Daripada kuran nang né. Menden. Kuran nang tué. Engkén. Ini kok anu kuran coba benah-benah. Lah ading orang maro. Nggih. Niki jeneng kurané cara triplek. Mbokné keriting cara mi. Orang jam 7 sing teka, ada mémén, ada mbok. Kuran apa mémén apa datong né toton. Apa to gedeg bungut né cekok to kurané to. Dia bunyi cekok. To né di sofa to kurané. Sing cekok to. Mana? Celap. Oh, to kurané. Aduh, malakat kalit. Ah, teng Déwa Ratu kaditu tiang, ya, niki pragina niku tiang niki, tiang ampun jemput, ampun bélo letik kauh, koné tekau. Oyong, alau, atau. Kita melemet-lemet bungutné. Orang nak engké toto nangkian tadi cara meri di kuwi, kuwi, kuwi. Kan tadi napa tu asmané? Iya. Kuranné to, Bo? Pesu asmané. Engkén. Nah, ijo buk ji kurenan cang asma. Nak sing asma to, Jo. Mana apa nguak-nguik to? Nak sesek né ngedak. Makané da banget, masan dingin-dingin da banget. Kija-kija kurenané, tapi luung kurenané. Oh, langsing berang, benan sing répot nang banjar. Maksudnya? Oh, sing répot nang sing banjar, benan bangka deh kurenané jeg uling jumah kasot suwon. Kan bisa mau. Lésér bungut mengkiwa né. Dija buk ji kurenan cang berag. Cén sayangan cang kén kurenan kén nyai. Akéh kadénan. Cang menon stop kurenan cang ke dokter pang wangi. Angkan berag kurenan cang gelap ngalih pang berag. Ngalih pang kéto. Gelap pang ngalih yén bang cang mokoh diabét ja ya. Oh, kéto yén berag. Ah, yén beberag kan sing diabét. Sing berag. Ngamah bedikan, nyuang tongos bedikan. Oh, kéto. Ah, yén bandingin kurenan nyi ngudiang-ngudiang sing awak ngedén ngamah kan géné. Bendan diabét nyi kéweh ngaba, di bangka pikir. Aja aku dah tempéknya ke kualah nak negan bagian kurenannya. Cang aluh terus satu anyi maro cenik kurenan cang cang sapu tangannya konca saya gapuang ke cang. Ben ngomong, ben ngomong, bangsa nih gue. Aja cang sama-sama nyi lelet, udah cang lelet, cang lelet, cang mulan malu nih ke dini. Kondén karuan ida dané di pura, cang ba di pura, si malu cang ke dini, lagut cang dini, parkir kéké kadén nyi. Demen cang ke dini. Beda sing bok nyang bungutnya. Cangé kedarangi. Demen atin cang, cang sing ba parkir loné, dajan parkir, dajan parkir, jeg ngemak cang mani tutun. Aduh, masya Allah. Siapa, siapa dicakin mi? Siapa, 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 siapa kadén tua? Engkén. Ah, oh, tuh. Angkané lai. Mi tiang ke dodi ngenyir-ngenyir nyoyong. Nggih. Kejaba dini demen ati ngigal di jaban purané. Nggih. Batis sing komplain. Adi, eh? Men semang cang ijak nut dini jak padang. Angka demen atin cabai ngayah. Nggih, ngaturang ayah. Ah. Nggih. Ya lu. Aa. Cang sing asing kén goban anak dini, nak ida dané dini sing mesti ngasing goban cang. Parot kan go tawangi. Napi? Parot kan dini bolong sen tabuhé. Aa. Ada lantas cang, "Pak, Pak, balé bos apa kegén cang ngambel, Pak, sing ngelah persiapan apa udah kita tari nggih, nggih." Saut tukang kenal. Egen. Udah sing ada, ada apa udah nang ngajak gén ngambel apa kenal pang jenang goban aja ke depannya. Oh. Ah, kita pas saut tukang kenal. Ah, ada aja tukang kenal di berat tuh. Pang berag kendang. Ada tukang kendang berag. Berag engkén. Boleh tuh nak berag. Kenal. Basan kan gedé. Itu berag ada tuh, oh. Ondel. Ayo ninggian iwo si apa kendang. Oleh, oleh, nih, oleh di mama nih ada. Ada ya olék ke kéné jenengné. Olék ke tambén kan nyi. Tetakian apa ngejegég-jegég tetakian. Keras pikir sekan gon ada ngambil traktor kan yang plone. Ijo kan kan gong ngoyong sing mocang. Iko sekan gong. Nah, antos nang malu. Kon lagi olék, koné bang, koné olék. Yén sing bisa nélé nang. Oh. Kéngkén kéngkén. Juki midun itu ah. Midun, midun, ning andek. Woi! Woi! Ih! Udah kedang sange yang hidup-hidup kamah nasi. Wéh. Wéh, apa-apa deh. Kéné nih kenas kan gua benah udah tuni cang ganti kéné pantun. Keken. Apa nang pedih, apa duka, apa duka. Diolas apa dulu kok. Kéweh tiang ajak atu. Lagi ngamah, Bran. Awak gigi betelah lagi ngamah. Bédan ja liwat kami nak. Kejaga cang nih. Udah, aduh, pas-pas awak jeneng kéné, lagi oléng, kangguang nang raksasa apa lagi. Penari apa? Asin kan aja jeneng. Ini yang tersinggung bener ai. Adi ya? Adi tersinggung kékén. Ke Semito meli sambal. Jukut waktu ada dékor kata acang. Apa ya? Sing begitu menu gambar liku bukan traktor kata bener. Kéné aja. Mén bani nak ubah nak anu nak. Oh, ubah nak profesi kapak-kapak. Gedé nah sono. Mambuh sing. Ini lepas stres. Adané sang delandangan awangan. Nggih, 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 napi wénten raos gelis nak nut di tiang pawacana. Aduh, hilok rongo jani. Titiang sampun sayaga natak nutug pawacanan Ratu. Durus-durus sampun titiang pawacana. Suka dukané dadi bajang. Wantah kabaos rwa bhinéda wénten suka, wénten duka. Nika dikanjeng iraga margiang sané kabaos kabajang. Abot ingané tan. Wénten abot, taler wénten ingat punika. Wara dadi pasangan. Sayuwakti nénten dados lempas nika maos. Napi wastan rwa bhinéda punika? Ada lantas gelah dini lu. Nggih, wénten anggan Palungguh Ratu kairing antuk titiang riki ring alas Maya. Madué lantas Ida Hyang. Wénten minakadi ipun dué. Yan sakti pradnyan dong sing sada nanding. Nggih sayuwakti, indik kapradnyan Ida. Jeg sing ada nyidang nandingan. Dojo ané nak lén. Gelah pinaka putriné, pinaka pianakné kasar bang raosan. Nggih. Sing trima rasa kéngé tingkah nak dua kabéh uga. Bes kénten punika pamargin nak lingsir. Yan bang aé jelék Déwa Ratu si malu. Nggih sayuwakti yén ngéneng nak mati pang si malu. Ngéneng nak bang gelem pang si malu. Nggih. Ngitungan panak lantas jani kok kéné. Yén punika pamarginé wénten anggan Palungguh Ratu punapi antuk mapikayun Palungguh Ratu. Sabilang ada nak nganggur lantas mai. Sabilang ada nak dot lantas kapining gelah. Nggih, sayuwakti. Sing samandana sing nyamat apa jag mati. Jag mati. Tresna asih makilit makebangan mademenan kén nak lingsir, pang kanti sing tawah kén nak lingsir, keneh kawin lari, konén ngorang botah mising mati. Nika minab kapradnyan Ida Tengah Ratu. Kewala dini né makletek. Napi-napi. Kadung né pelih temitis. Coba biasa-biasa gé raga ngelah rerama. Nggih, yén mamargi sepatutné. Né bo cara senggaké. Keneh dong bo nyalanin kedarman. Nggih. Belah lantas nak lingsir nyalanin darma weci pangliakan. Kayuné jagi pacang napi wasran satinut ring Ida Ibu. Oh, dados suputra ten kénten. Yan nang jani lawan. Nggih. Unduk sing ada nglawan bani kén nak dua. Sayuwakti. Yan nang sing lawan bos kuat ngaba kebajangané. Nggih, sayuwakti. Dini né sebet tak nggih. Diastun gé gelah iluh sing nawang unduk né madan darma weci, bekualan méméné boliak, méméné borangno, panakné apa. Sinah sampun, sinah sampun kasengguh taler. Angkané ilo-ilo, melah rerama bisa nesti, jani tiang kena imbas nyuka kéné. Dini né sebet wedu sakit keneh. Sakadi napi wastané kabaos, uyak sera aji kéteng ten kénten, ulian parilekanan Ida Hyang Ibu, dadosné anggan Palungguh Ratu sané nemu. Jani yén kéné lantas makelo-kelo kayun nak lingsir kapining pianak terlekas kapining gelah. Nggih. Kal kéngkén ban adéné pokokné gelah. Bendan tua kal ada panyeledi. Panyeledi tan risidang dadosné. Né, né amat. Mangkin punapi antuk mapikayun. Ngodané sanget lantang. Nggih, nah, mangkin durus-durus napi wénten pidadah pikayun. Majantosan jua bibi. Mangkin jantosan galah melah mangkin dumadak kok bisa pamargi. Yén nawang mani buan ada né sakit nang lamar. Bisa yuwakti wénten nak purun minabi yén sampun sangkaning Ida Betara sesuunan sampun pica para naga pasti ten pica pamargi. Kéwala jani nah kéwanén. Nggih. Nyén yén nekel dot kapining gelah yén mula to jatuh karman gelahé. Nggih. Lah ada kali nih. Pang ngidang ngatasin kebisan ibu gelahé. Yan sing kéto pang ngidang kéngkén carané pang ngidang segelah nganten. Oh, kénten pang mresidang anggan Palungguh Ratu napi wastané metuang suputra. Né madan galah Sudarman raga di sekala. Nggih, sayuwakti wantah titiang wantah sairing durus-durus majantosan. Ya, nah kéto jalan jua lo dada. Mamargi, mamargi. Mamargi.